Halo, selamat siang dealer. Kembali lagi dengan saya Herman Shelter. Kali ini saya dapat pesanan punyanya Bapak Sakhera Rahma. Ini pesanan orang Madura, Jawa Timur. Nah, ini saya siap kirim Pak ya. Udah barangnya udah oke. Kemarin udah tes, tes laras, tes ketahanan tabung udah oke semua. Ini pesanannya Mouser tabung stainless OD32. Nah ini ya, ini Mouser OD stainless tabung 32. Ini drat-drat udah saya bikin aman Pak ya. 3000 PSI kuat, cuman enak nembak tetap di 2800 PSI, keep safety. Nah senapannya senapan Mouser, ini laras saya kasih laras panjang 65 cm. Kemarin tes grouping di 60 meter, groupingnya kecil sekali ya, kurang lebih sebesar ini. Nah, jadi saya bilang ini udah oke sekali. Power juga bisa, saya mau buat nembak tikukur, ini tinggal dibikin low aja. Saya mau buat nembak berburu hama babi hutan, nah ini tinggal dibikin high atau diganti pernya pakai Mizumi warna oranye. Nah ini kokangannya sesuai ya, Mouser. Kokangannya tarikan Grendel, ini tinggal diangkat ke atas, tarik ke belakang. Ini ada dua tarikan power Pak. Jadi yang untuk power low-nya sama power high-nya. Jadi klik pertama itu untuk power low, tarikan kedua untuk high-nya. Nah PCB Mouser ini powernya bisa disetel-setel dengan cara ini diputer Pak. Ini diputer ke kiri atau ke kanan gitu, disesuaikan. Kalau pingin powernya kencang, putar ke dalam. Nah, pingin powernya agak low, putar ke belakang gitu ya. Nah, popor yang saya kasihkan ini sesuai pesanan, kayu, pakai kayu mangga hutan. Modelnya klasik ya, klasik hunting. Nah ini ada di depan sudah bisa pasang peredam, ini tinggal dibuka ujungnya, dipasang peredam. Nah di bawahnya juga udah ada manometernya Pak ya. Nah, manometer di bawah. Kunci larasnya di sini. Nah, ini kuplernya nanti kita pasangkan di depan. Nah, ini bonusnya gantungan mini sama tas senapan. Nah, senapannya udah oke sekali. Ini kunci triggernya di sebelah sini, ya. Kunci triggernya di sebelah sini. Enaknya senapan ini nge-cancel kokangannya bisa cepat, Pak. Nah, ini triknya ya. Ini misalkan ini udah ini ke kokang ya, ini kokang. Nah ini kan udah terkokang, masukin peluru ya. Nah terus misalkan nggak jadi nembak, tapi masih kurang percaya sama safety trigger. Nge-cancel kokangnya gini, ini enak banget, bisa pakai satu tangan bisa megang ini, pakai jempol ditahan ya, pakai jempol ditahan, terus pakai jari tengah atau jari telunjuk atau pakai kelingking gitu ya. Ini di picunya ditekan. Oh sebentar, ini terkunci. Nah ini ditekan, nah dimajuin pelan-pelan tuh. Nah, jadi gampang sekali, enak banget ini pakai senapan ini. Buat berburu big game oke, buat berburu small game oke gitu. Jadi senapan PCP yang saya bilang murah meriah, tapi bisa buruan besar ataupun buruan kecil gitu. Nah untuk pemula ini oke banget ini senapan gitu. Oke ya, apalagi ya kira-kira sudah oke. Barang ini siap saya kirim, siap saya packing. Nanti saya packing pakai bubble wrap sama dusnya kita kasih yang tebal, jadi safety sekali, aman. Oke, segitu aja dari saya, cukup sekian. Buat teman-teman dealer yang minat juga sama senapan seperti ini, tinggal langsung kontak aja di marketingnya Herman Shelter. Ini saya bikin yang spesial, bisa bikin buat big game, bisa untuk small game gitu ya. Nanti untuk custom segala macam bisa langsung kontak marketingnya Herman Shelter. Nanti Mas itu harganya berapa, nanti langsung kontak aja, nanti langsung diinginkan. Soalnya ada beberapa part custom yang membuat harga dari senapan jadi agak sedikit berbeda. Oke, cukup sekian dari saya Herman Shelter. Terima kasih.